squishy squishy-nya. Aku mau itu ya satu-satu. Ada yang nelpon. Itu di si HP itu. Yang pertama ini ada orange. Ini slow banget. Tuh. Ini aku bukan beli di bawah ya. Oh ini dapat. Slow banget. Ini kan aku mesti dua, ini yang satunya lagi. Ini slow juga. Oh iya, nanti aku bakal bikin vlog ya. Jam berapa mah kita perginya mah? Maaf ya, ada suara telepon. Nah ini yang panda banget. Ini slow banget. Super duper slow. Coba kita bikin. Gak sabar. Ya banget tuh kan. Ya. Wow, super slow. Wow, super slow. Ini slow banget. Ini sticky. Ini slow banget ya. Ini enak banget di squishnya. Oh, itu sorry deh. Ini aku squish, nanti bakal naik lagi. Ini enak banget, sticky. Ini soalnya waktu itu belum aku buka dari packagingnya, karena tapi ya itu. So semua ini squish yang aku masukin kulkas. Ini yang ini udah kotor, ini yang belum. Ini yang padat. So jangan lupa di like, comment, sama subscribe. Bye.